Nabuyo naman sa nagmay barayli. Diretso tanang open taon. Diretso tanang open taon. Tayo naman sa barayli na kita. Paano? Dire yun na yan. Nakabilo naman sana. Sige lang. Talaga na nangyari talaga alam mo mga tugang sukat so counting kang traffic light sa may divine tapos ang talaya ding baraylita di ako nakatras maaga na ano nagreklamo na magagurang din ang iturog tapos ang talaya ding barayling yade alam ba ang pag-uruli sa mga balay sa mga daragang soltero di magpara rapit sa payag tapos di maghapit sa payag kina di magpararapit-apit dyan sa maabaka. Nakasaan pagkalipasan mga 2 bulan. Amo na. O 1 bulan. Amo na gat. Ayun na, delayed problema ito na yan. Okay na? Maprograma na kita? Maprograma na? Maprograma na si Henry. Alam ba kung paano sukwat? Alam ba kung counting ang traffic dyan sa may diba na stop? Siguro mga 10 minutos gayod. Hindi na ako nakatras. Garot good ang traffic light dyan sa may divine. Alabaon talaga so pula. Iba naman niya sunasautan mo niya. Sunod nga tumbang batag. Ayan nga traffic light na naman. Garot gayod. Baka raot Baka raot sa traffic light. Alabaon. Ito na. Luka pa ngayon kang kalukuhan mo. Karasa ka pa ngayon. Pagi mo sa mga kalukuhan ngayon mga... Dito to! Okay no? Good morning tabi sa mga apoysos o ni Atabo no? Good morning tabi sa mga paradangog sa Mariawa Oral daw nagdadangog si mo. Salamat. God bless you and I love you. Yeah. Babati po sa mga apo ko na si Hair Bless. Permi ining nagmamati si mo. Good morning, Tabi. Good morning. Good morning. Igso. Maray na aga Tabi Igso. Kumusta ka Igso? Buboy Bitangkor. Maray na aga migo. Relax na nga Igso. Relax lang. Good morning Tabi sa pamilya Arnaldo, Bitago, Lonceras, lalo na po kay Peter Loncelas from Gina ng Bagong Bayan, Daragal Bahay. Belated happy birthday po sa kay Salvi Balaguer ng San Andres Santo Domingo Albay. From your loving husband Ruben Belete. Alright, sige. Ito na lang po ang pagpunta every sandali. Bakit itong 6 dito? Ay ito. Good morning Henry M. Pakigreet po kami digdi sa mga taga Binitaya. Oy, thank you. Nakulong kitang mga parantabay pa lang dyan sa Binitayan, Daraga, Albay. Uro aldaw daw yan ha. Kada morning hirit, mga tugang nakatutok po perme sa DZGB. Oy, thank you ha. Mga parantabay niya to dyan, mga tugang sa Binitayan. Pero sabi ni Daning Garcia, Ligo, perfect ngaya pala ang rason. Nagpuros ngaya ako. Sinabi na nga ni Dani, inot, pagluwas ko sa tumbas sa batag, ako nakakontulos. Yan, i-check mo tabi Dani pagluwas mo. Itatod nga ni, apudang ko si Engineer Ibo. So in charge kan traffic. Tagaringan niya ako route ang traffic light sa may divine. Good morning, Dan. Managkari si Panglalat. Dan, aga na. Morning, Hirit na. Sabi ni Paling Ray, Juan 15:5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y kanya, ang siyang nagbubungang marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Yan. Happy birthday po kay Enrique John Romero. Birthday ko niya ng November 11.
Yes. Tugang ni Pading rin na ka-star sa Taisan, Legazpi City. Oy, morning June Romero. Enrique June Romero. Happy birthday. Yan po sa Barangay Taisan, Legazpi Tugang ini ni Pading Ray. Ay daw ini gwapo. Tulong ini si Ray, si Pading Ray, si Romy o si Pading June na Enrique. Good morning, Tabi Migo. Happy birthday. Alright, hello, good morning. Good Good morning. morning. Yes. Oh. Maayang pagkaaga sa inyo. Ay, salamat, Migo. Mabuhay ka. Good morning. Nariparo mo man pala dito traffic light sa may Vinewood. Oh, siguro mga 10 minutos gayod. Ano talaga ang count dyan? Yung gusto ko si mo. Ako sana nakariparo. Nariparo mo yan? Oo. Oh, sinabi na, yan, gusto ko si mo. Talagang paradangog talaga So mo yan, para hurop-hurop ko nata. Oh. Siguro niya ako dahil ang divine word baga, sikat yan sa course yan na accounting. Iyo, kay accounting. Oo, kaya ang pagbilang duman, awan. Ato. Lasunta ka dyan na Saramayo. Good morning. Amigo, mabuhay ka. Ayos si Joker talagang. Ang gusto ko, di ba? Ayos, tama amigo. Mabuhay ka. Ano, pipirot na kaya kami. Morning Hirit. Toto, malipot baga kaya, masiramon magkaturog. Sabot mi po, ika. Okay. Sabi ni Dan Orense, may text si Dan Orense. The Mary's Healing Sanctuary and Lidong Santo Domingo Albay, Lidong pala, Santo Domingo Albay, announces the healing mass of the healer priests, the Reverend Father Efren Momoy Borromeo Salt, Monday to Saturday morning, 6 a.m. every Saturday. Tapos, sandali lang Monday to Saturday morning, alas 6 ninaga. Every Saturday, 5 p.m. live sa DZGB AM, DZGB online, live streaming, at saka sa Facebook search for Mary's Healing Sanctuary on Sunday, 9 a.m. to 9 a.m. Yan. Sa mga naniniwala data, hindi naman kayo po ang kipaliwanag. So, mga naniniwala, hindi naman kayo po ang kipaliwanag. Tama dan sa pagka-bicol ko kan sinabi mo. To those who do not believe, no explanation is possible. To those who believe, explanation is not necessary. Ano yung man sana? Ano eh? Ano yung man sana? Ate Nits man sa rin. Good morning, Ate Nits. Ate Nits, good morning. Happy birthday kay Salvi Balaguer ng San Andres Santo Domingo Albay from Hasba. Okay, nabasa ko na to. Basa ko na ito pala. Alright. We're always here. Si Jonas Rosal. Magandang morning. Magandang morning na. Alright. Ginawa ramon tadaw mga tugangan mga buhay naman ng barata mo niya na pag-aaga. Ay sandali ta simpagong kudo mo na inisidan. Tagari makairako naman. Bata sige sa lakaw dyan oral daw sa nagilakaw ininugad sa tinampo. Ano ni? Medyo tagilid na. Habang naglalakaw siya. Nagkataram na kisulo pala nini. Diyan sa tinampo. Maludan. Tama-tama so translation mo. Oo. Let mo tungkol sa emo, sa traffic light na kaulang sa emo. Ikaw daw na. Gariba ko kamang barkada na. Ikaw daw na. Dahil ka na makagilin sa may dibahin, makaig sa Balintawa. Sa Mikat College. Diretso duman sa may Ninongs. Adi. Oh, pati traffic, pig na damay mo na naman. Ito matapik. Ha? Ito matapik. Sabi na, mag-fluctuate ba ang kurente? Ay, yuso nakakahaloy. Yo, Ba? alam na di. Bakit ba? Basta ako, sa camping. Ay, bahala ka, be. Bahala ka. Konsain ka, duman ka. Maglalaman sa duwang abogada, di. Ay, gari iyo talaga, be. Mag-iiri. Talaga, maigpit talaga ang sirimbaga ninda, be. Bakit may pinag-ibig mo
man. Ano man ito, Bing? Mag-ibig-ibig. Siyempre nga rin, na-touch baga. Kasi ako nga, napapahibiman ako no God baga. Pag natatouch ka kan sitwasyon. Ay, isang matugang. Ah. Si Baga na minsan nagkabiyuhan mga saramo. Baka mag-isip po ka mo na baling talaga ako. Ay, bayan na magpaliwanag. Taram ng tao na talagang arog ka na kaiyan. Nagalakaw ka kanibag, nakapaldahon ka no God. Nagtaram ka ng solo. Sige na, grabe. Sige. Bye-bye. Good morning. Alright, bueno manong report. Hali po dyan sa lawas, aramon ta daw, mga tugang kay Basi Ans Galero. Ngunya na pagkaaga sa morning hirit. Ans, good morning Ans. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Naibig ko sa bawa. Tabon. Nakashort. Tabon talaga. Well, Di ba ka nagkakrilis ang pulis dyan sa pigagian mo? daiman, minsan, di na nakakailing. Then, binatalikod. Sa likod, pinapakulot. Binatalikod na pala. Yes. Okay, sige, go. Anyway, VP, sa mga nagdag niya to, okay, sa mga bukaras niya to informasyon, sa nung dating drug surrendering sa Verac Catanduanes, sa giraray na hulog sa kamot kan mga otoridad, matapos na mag-positibo naman ini, sa search warrant operation kan mga miyembros kan kapulisan. Tusog sa Catanduanes Police Provincial Office na ipinabot man sa Campo General Simnoola na midbidin ang suspitsado na si alias Jokno, 40 anyos ini asin sa rong panatienda kan residente kan barangay Tibang kan nasambitan ng Banwaan. Arestar ang suspitsado sa ikinindosir na search warrant implementation na pinanginutan kan Verac Municipal Police Station asin kan Regional Police Drug Enforcement Unit kung sa ini sa giraray na nagbalik sa paggamit at pagpapawakal ng illegal na droga. Kuhaan siya ni drug item na pagtutupad ng Cebu na nasa 54 gramos ang gabat asin may kabilugan na kantidad ini o kaya market value na 372,000 pesos. Kanya nasa kustodya na inikan mga otoridad para man sa magkakaligong disposisyon may partikular na paghampang niya kang pagbayalar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Rastan to VP sa Sudad Canaga, susog sa report man kan mga kapulisan, gadan ang sarong lalaki na umboy kan makuha ini nagpapataw-pataw sa salog sa likod sa nakan na barangay hall kan barangay San Francisco, Naga City. Nagkakalkulo na ang edad kan umboy 7 to 8 months mantang dai pa naputulan ang umbilical cord kay ini kan nako akan mga otoridad. Tulos naman na dinara sa San Francisco Church nasambitan ng umboy para bendisyonan at itinin over sa DSWD mantang ang mga personalis ko niyan kan kapulisan padagos ang investigasyon kung sisay ang nasa likod kan bagay na ini. Okay. Kami VPN mga inisan impormasyon sa Campo General Simnoola mantang padagos at paglibot kan mobile unit ko niya na pagkaaga. With boy, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans. Mientras tanto, Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, good morning, Bibil. Maray na aga sa mga parantabay. Good news, tranquilo digdi sa mga Ay, magayon. record sa polis. Wala man kay mga antuwan sa 3rd District. Magayon yan. Na BBP. Salamat sa Good. Diyos. Thank you, Lord. Good morning kay Miss kay sa magagum na Moya, Kapitan Vic Moya, and Mrs. niya Ampi Moya, Barangay Ono Piodoran, listening to you. Piodoran, Barangay 1. Barangay 1 Piodoran. Province-wide naman talaga kita, di? Mr. and Mrs. Ampi and Vic Moya. Province-wide naman talaga kita. Together with Councilor Karen Moya Navarro. Yes. Good morning, Tabi. Sendo. Pamilya mo yan dyan sa Piodoran. Piodoran, makusog kita sa Piodoran. Iyo talaga na malisyan ko eh. Malisyan ko. May laban kita? May laban? May laban. May laban?
Madali na. Madali. Okay. Substitutan mo na. Yo. May laban. Aha. Mga dagdag niya itong balita sa BBP, madali lang mag-implementar a National Housing Authority kan programa kan gobyernong Build Back Better 3-piece. Kung sa hindi salbay, urog na ang mga barangay sa palibot kan Bulkang Mayon, iyuan sa sakubon kani. Dahilan sa day manigaran, igwang mga barangay dyan sa nakonsideradong danger zone o mga lugar na dahil na pwedeng paistaran sa mga tao, alagad may nag-i-restar pa, maski delikado, kada pa man na i-implementar ining Build Back Better, araw kan barangay man nila sa ginubatan. Basado sa pagipag-ulay kan DZGB News kay Mr. Albert Perfecto kan NHA Central Office, sa Premier Distrito, igwa ng BBB, sindang naisagibo, partikular sa tabako, asin malilipot. Ani susunod na nindata BBP ligaw uwas asin maninila sa ginubatan. Ang mangyayari, itong mga residentes na mantinido pang nakairistar sa mga konsideradong permanent danger zone, ibabalyo sa mga safe ng lugar, papatinduganin na harong, oras na matapos na duman na sinda, ma-iristar, mantang itong mga original nindang pinag-uukupar na mga estada o harong, gobyerno an mapagaraba, madimolis, para dahil na magburuil tapaan mga ini. Ini ang konsepto kan Build Back Better. Iyan ta BPP, ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy Boy, sa report. Yo. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ibang kita sa Kaminog Taka ni Paring Al Armario. Paring Al, good morning. Buhian mo. Morning, pade. Posibleng magkulang-kulang naman ang supply ng karning orig paglaog kan Disyembre sa mga merkado. Pangyayari. Yan ang pigaditan kan mga negosyante dahil sa pagpapuelo na naman po niyan kan gobyerno na makalaog digdi sa Albay. Sinibapang parte kan Bicol Region na lumaog ang mga fakturador o mga darakunang negosyante outside Bicol Region. O niyan, lalo digdi sa Legazpi City, nagdadalaga na sa 170 o 165 na ang presyohan kan buhay na orig. Depende man sa klase. Mientras na ang karne nagpapalo man sa 290 ang presyo. Naglangkaw ini kumpara kan mga tuminalikod na aldaw o bulan dahil dahil kay tubig tugutan sa mga fakturador na makalaog basta-basta digdi sa Bicol dahil nga ni sa kainitampakan COVID. Ngunyan, sa Disyembre, Pigalauman na posibleng maglangkaw garay ang presyo dahil sa pigalauman na posibleng pagkulang nin supply dahil sa low supply and demand. Yes, okay. Yan, barihan Bongkaras kan mga informasyon digdi sa Southern Area kan Legazpi, Al Armario, DZGB. Gulay-gulay sana. Gulay ng karning kwan. Gulay ng karning ano ini. Ore, gulay-gulay sana. Mga dahon-dahon baga. Diba? Mga dahon-dahon. Di sila pagkagulping gata. Medyo paiba-iba man ngayon may gata paminsan dahil steam sana, di ba? Steam ba? Kung nga ning pako masira mo, i-steam sana. Masira mo, maski hilaw, pwede. Pwedeng pagkaunon, di ba? Double purpose pa. Kung matagas-tagas ang kwaon mo, di gamiton mo mga tugang na pangrapas sa sarabayon mong kay riba. Balaniton. O ba na? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz. May darakan istorya, mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tagalantabay. Congressman Salceda, kumpiyansang makandidato sa pagka-presidente si Inday Sara sa maabot na eleksyon. Nailing ko talaga kaso banggi sa Ikaw lang TV. ang gusto ko. Oo nga.
Kamamatay ko. Oo nga. Mabuhay si Kong. Dabis. Ayos? Grabe, madabis man si Kong Joey Minatirada. Napanganga si Karin Davila. Ano? Napanganga si Karin Davila. Nabilaukan si Karen. The best. Yan ang santo sa ibang mga barata. Lieutenant General Carlos napili ng Presidente Rodrigo Duterte na bagong PNP chief. Kung pala, Star General pa na, ano? Pero bako niya niyan. Ipopromote Bago eh. siya mag-assume, ipopromote yan. To perang rank yan. Mga 3 rank higher. Grabe, ano? Sa bagay, pwede magod pa rin na 2 Star General sana, di ba? Hindi. Dapat ang PNP chief 4-star. 4-star talaga? Kaya, rin kay Bato, Oo. sasakat sinda. Iyo, ano? Ang presidente may discretion ka. The best. Congratulations, Okay. ha? Sa bagong Santo. PNP chief. Pero halipot ang kuwang kayo ni Pade. Halipot ang term naman. O retirable naman ini. Para rin sinda. Oo. Talaga, ha? Matindi man ang background kaya ni General Carlos. Matindi. Ay, urag ba na, no? Okay. Ngayon, ano, Santo, grupo ni mga doktor nagpatani sa posibleng pagpairarom sa NCR sa level 1. Oo. Ako talaga. Tumikat naman. Ako talaga. Baka na-excite sa na masyado kita. Itong mga hero na ito kan mga taong paghihiling ko sa television. Delikado ito. Roger na. So sinahan pa si Padi. Bukas na, di? Iyo. May sini na? Pero magkita pamilya, one seat apart. Oo. Adi? Pagkabangan ko kung the goggles, malawos. Kung magkakil. Galing pa rin madive sa dagat. Okay. Pabor ka sa mga nakamotor. Yan. Pabor naman. Ito ang the best talaga na pang motor. Okay. Kaya tanto mga bakunang gagamitin bilang booster shot, handa na sabi ni Secretary Galvez. LTP o League of Philippine Provinces. Pabor sa mga ordinansa sa mandatory na pagpapakuna versus COVID-19. Ayan. Ayan, tapos na gobyerno dahil matugot na sa loon ka mga bakupang bakunadong individual ang pagpabulong pag tinamaan ng COVID-19. Ang magabat-gabat pa rin. So sinabi ni Presidente, naling mo ito, na sa mga ma-apply ang trabaho, pwedeng sayumahan kan mga employer kung bakunado. Tapos, ang mga mapabakuna niya sa 3-day nationwide vaccination, mga hero. Iyo. Sa mga dahil mapabakuna, pangit. Pangit kayo. Ang pangit nyo. Pero, halimbawa ngayon nag-apply ka, bako kang bakunado, pwede kang sayumang kang kang employed. Pero kung, halimbawa ngayon empleyado ka na, hired ka na, habo ka magpabakuna, bakod ang rason para tanggalon ka. Yan. Gumalawag ka ngayon. Ikaw na doon sa qualification na dapat makunado ka. Di pangit ka. Pangit ka. Yan ang sando pagkampanya gamit ng social media. Sabihan ko, may separadong guideline na ipapaluwas. Yes. Kunwarin, dahil pasabot. Yan. Okay, sobra 4,000 na irisong bagong recovery sa COVID-19 kaswapon. Mantang DILG, siguro na dayaliwan sa listahan kan 4 ang mga benepisyaryong pabakunado. Wala nga pero pangit sila. Pangit sila. Pag hindi sila nagpabakuna. Pero sabi kan DZGB, dumarami na sila. Napangit. Na nagpapabakuna. Nagpapabakuna. Para maging nagpapabakuna pala. Okay. Oy mga senior citizens, yung mga indigent indigent senior citizens, yung social pension nyo, hindi na bawat 6 na buwan ibibigay. Starting next year, every 3 months na. Very good. So 500 per month, every 3 months, matatanggap sila ng 1,500. Yes. Ayos. Yan, sabi yan kan DZGB. Iyan, kundi ma-delay. Ma-delay yan. Nabuta naman kilima hanggang 4. Basta, pwede na. Pwede lang. Basta, Ikaw lamang. cash payout yun ang manera. Maski aloy-aloy, basta igba. Okay. Marin itong, naghahalap na may maritimita. Alright, so with the mga headlines ko niya na pagkaaga, mga pandetalis kayan, 6 o'clock at 7 o'clock in the morning ng mga newscast natin sa DZGB. At ito yan, Compuways Enterprises, basta radyo, ipiways ngayon, 24/7 konektado ka.
contact o hanapon dyan sa itong tindahan si Yep. Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Ah. Pangkan SPO in LTFL Regional Office number 5, Purok Dos Rawis, Legazpi City. From your base, Mardilat, Taiwan, good morning! Good morning! Busing Page. Raul Enot Calio. sa Morning Ah. Hirit newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Busing Raul, good morning, ha? Sa mga gusto tabi dyan na magbakal mga tugang ki mga VHF radio, ano, aram mo nindo, magdako lang paginabang ang VHF na yan, ha? Sa may emergency, sa mga barangay, mararato ang radyo mo niyan, ha? May papeles na pati yan, ha? May lisensya na pati yan, ha? Dumihan ka mo sa kuhan, dumihan ka mo sa PYZ Enterprises. Si Busing Raul Calio na ka ng bala, ha? Ayos kan sa indong papeles, kan sa indong lisensya, mga tugang sa National Telecommunications Commission. So dapat may mga license yan, ano? Na mga over na yan, ha? Yan tabi ng mga Bakeri 1 to Bakeri 2. May mga lisensya dapat yan. Mga tugang, pati sa nagagamit ka yan, dapat po iguaman. Pero di magani, baka ba na masyadong arog kaigpit, mga tugang kang pagawa ka kanibang mga lisensya. Alright, o bueno. Alas 6:50 sa pangyayari sa Maabaka. Alas 5 sa pa. Sige na nga, Linal. Ibugtak mo na sa time check, Nal. Masalat, ano magandang oras. Time check mo na. Sa Indokang, ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, Okay. ang lalaking hindi inuumaga. Salamaton, tabi, baby girl. Oy, good morning sa imo. Kumusta na kaya si baby girl ko dyan sa kuhan, sa Rapu-Rapu? Garo ka na, Junior. Garo, nagluya-luya naman. Ano tabi, nalali? Nagluya-luya naman. Nagluya-luya naman gayon. Good morning kay amigong Nong Smith Shop. Yan, Merry Christmas po from Nong Smith Shop. Yan, Alay naga, amigo. Buda kay Chanina, dyan sa Rapu-Rapu. Good morning. Luens Marcena, my report. Luens, good morning, Luens. Yes, salamat tabi VP sa pagbiyahe tadigdi sa Daraga. Kiloman ana bilog na mag-aga. Mga ariglo man sa naso mga diit na mga purupingki nin aksidente. Ayos. Ayos sa biyahe tadigdi. Biyahe. Ayos ang biyahe, Malumanay, Ayos sa kayod. Malumanay. Malumanay. Malumanay ang biyahe. Good. Maluyang kayod. Maluya. Daing sakay. Daing sakay. Oo, okay. Okay. Mientras tanto tabi VP digdi sa sudad kan Legazpi, dumang kotse sa Albay District na biktima nin Wildap.
Ano? Wilnap. Wilnap? Imbis baga karnap, wilnap. Wilnap. Okay. Oo. Sige, go. Pagkatapos na habasan, kan mga nakasakay sa photon van, ang apat na gulong kan kutsing ini sa Doña Aurora Street, Barangay 14, Marquez Street, Legazpi City. Ipinarking sa nakayaman. Ha? Ipinarking sa nakayaman sa tinampo. Pero grabe naman at tanggalon mo ang rueda. Baso ang apat na rueda? Rueda. Tinanggal sa rueda? Tinanggal sa rueda. Makaskason mata. Paano mo matanggal? Pagidyakan ba yan? Yung ane. Tinanggal asin so apat ha? Tinanggal mismo so apat. Kaya din anggad makakayahe. Pero nakangalasan. Imagine, alsa mo sa apat na rueda. Di lamang nariparoan kan mga tao dyan na may nagtanggal kang rueda? Iyan ang dakulang apot. Yes. Okay, go ahead. O, basado din sa police record digdi na nakaabot pa sa nasay patura kan Legazpi City Police na nainot na pala dyan na naipaluwas na reklamo sa sipakto kasuod mang aga. Sigun sa resulta kan investigasyon, ang mga tagsadiri kan Toyota Vios 1.3 XLE CVT color blackish red mica na may temporaryong plate number S2HO51. Pagsadiri ini ni Maria Cristina E. Jaquilino, 30 anyos, may agom, Project Development Officer to kan DSWD Region 5 na nakadestino sa Camarines Norte. Ang saruman na nabiktimang Toyota Vios 1.3 XLE CVT color grayish blue mica metallic na may plate number S3A435, iyo ang pagsadiri ni Kevin Mitra Taduran. Sigun sa naging investigasyon kan kapulisan, mantang so enot na biktimang si Maria Belludo, kaibaan sa iyang tugang, naglalakaw na kuta pa sa siring sa indang vehikulo. Nailing ninda ang Toyota Vios na pagsadiri kay ni Taduran, na wara ng apat na gulong. Grabe ba? Kung kaya tulos nindang dinuman ang tagsadiri kay ni para informaran. Alagad pagpasiring manara Belludo sa indang nasambit na vehikulo, wara naman so apat na gulong kan sa indang sakayan. Kung kaya nag-report na tulos indang kasuudma sa kapulisan. Makaskason man. Makaskason. Talaga? Oho, mantang pinaggibot tabi bipikan kapulisan an ocular inspection, na-discovery ang duwang pidaso nin duwang rectangular stone concrete na iyo an inilaag sa bihikulo para makasurusangat asin mahabas ang gulong. Na pag-araman na ipinarada sa naining dainababantayan sa Marquez Street dyan sa Albay District. Ang pangyayari. Sa pag-review sa CCTV, nailing ang sarong white photon na tinted ang mga bintana na iyo ang ginamit kan mga suspect kan nang habas ning mga gulong. Kung kaya sa ngunyan padagos ang pagpapaalerto kang kapulisan sa mga quarantine control checkpoints para sa paglaom na madakop ang mga suspitsado. Tigsasabi na ini daw na modus nangyayari naman sa Batangas na ang modus pigahabas ang mga gulong kang kotse sa dai masabutan na rason. Tapi pa, ang modus ka iyan, kung nata iyang pighabas Lewis, tapi pa bakal iyan namang, ang rim baga na original, mahal yan? Roger Ang rim, maski sa baka original, mga rim nasa 7,000, 10,000. Depende sa klase Ang kada saro, depende may gungani ki rim na 50 milyon. Correct. 30 milyon, 20 milyon na rim, saro lang yan diba? Yan ang mga nasa kotse, ang rim kan, mga nasa kwan yan, mga 6-7, kung masalida kang magayon na rim. Saro yan na pedaso. Lalo na kung original iyan na rim na yaon dyan, mas mahal iyan. Tapos hali bagada sa kasa. Roger. Pero nga ngalas ako, makonsumo yung pirang minuto. Kikwan Napagkatanggal ka, di kuryente gayod. Correct. Diba? Minakonsumo ang pirang minuto bago mo tanggalon ang rueda at madjak ika. Baka may baterya sindang daradara. Siguro, baka naggigibo ka. Bako lang saro. Mga apat. Pwede. Tagsararong gulong. Ale? Ngayon, apat na gulong. Pagkali naman sa auto. Pwede, handa na ba kayo? Handa na kami. Mabilang na sa boss. Saro. 2. 3. Pagsararong gulong. Ano ba yan? Ay, Jesus ko ba nga? Nakaabot naman ni Tabi BP sa Karaman kan Kampo General Simeon Ola. Asin sigun kay Police Major Malo Kalubakib. Ngani na dainay ni mangyari. Mag-ingat na sana, asin na kung mapapwede, kung daimanin parkingan, dai na mo na magbakal ng kotse. Ako agree man ako dyan. At,
mismo sa police record. Nakapag, mismo sa tinampo. Dahil kang parkingan. O kung di kang parkingan, di ka magbakal kikotse. Kuda pagbantayan pirmihan auto, tangani ng naiini akba. Nagiging parkingan. Nagiging parkingan. So, tinampo. Roger sada. Pangyayari sa Kapag maabaka. matatandaan baga, aloy ta na bagayan tabi bibigan dyan makita na destino na pinagtutukar ining pangyayari dyan sa Marquez Street. Yes. O baka, pangyayari, adi. Bali doang auto sa nabiktima. Ano? Bali doang auto. Duwang auto. Di ba, walo sunggulong sunakuha? Di walo. Walo gabos. Ang target kan, bako ba sa nasugulong, pati surim. Okay, may pabakal yan, mahal man talaga yan. Ba't balaw na kung nakatanggal nga hindi mabibidang, pipinturahan ki ibang kolor, ay, tapos na yan. Okay, sige. O, Roger, yung tabi BP, ang resulta kan primerong kayo, di sa biyaheng Ligas Pidarga. Vice versa, ako po, si LBB. Salamat, Lawrence. Pangyayari. Hello, good morning. Bigo. Pero maka-ditabi yan na report ni Lawrence. Amigo. Kaso, Ay, nagputol-putol ka tabi, Joker. Nagputol-putol ka. Pakiluwas-luwas dyan. Pakiluwas-luwas hello? Yeah. Okay, go ahead. Okay na yan. Go. Kaso kaya, may nasagap man ako na balita na sa bunot ka, iyo man nangyari. Sain? Sa bunot. Bunot? Talaga? Oo. Toyota Vios man pa siyang tigatarget. Oo. Ngunyan, naganaras ako, paano nila nahali yan? Bako may mga alarman, mga bagong auto niya. Ayan sana. Iyo man ang gadadi. Apira kan alam pare, talagang makonsumo ka dyan halawig na minuto para matanggal mo yan. Ayo. Ngunyan, Vios baga, dakol na variant yan, di ba? Oo. May high-end siya. Iyo. Iba man na medyo budget na low-end. Iyo. Garo yan, Jim's Coffee. Iba-ibang variant man. Iyo, tama. Ngunyan, itong garong budget na ito, so mga low-end man ka na modelo, na variant. Oo. Garo warang installed na factory alarm yan. Mabugta ka talaga. So baka saro yan at tigihiling kan mga nagtutuan na pag-araw kayo ng variant, warang factory alarm. Iyo. Kunyan, so mga tagsaliri, garo, tiba, kung habok magpakaas. Yeah. Diba? Pero pag-araw ka ng sitwasyon, importante na ngunyan ang kada may auto, may alarm. Ali? Iyo, sabi. Kaya dapat tutukan yang kan So, CCTV ta dyan sa baba na nag-andar. So, CCTV kang DZGB. Nag-andar. Ayan. Pag kasi report mo CCTV, Alright. Mga tugangan, mga barata sa Morning Hirit. Susunod na. Magalipas lang po. Kan mga patalastas. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan mga tugang naldaw nin Webes, November 11. Mahiwasan na pagbabakuna sa mga menor de edad gigibon sa aga sa LC3. Albay planong bukasana para sa mga turista, asin balik probinsya. Lampas na sa 2.5 million ang total recovery sa COVID-19 sa nasyon. All-time low sa kaso ng COVID-19 na rehistro kan pulisya.
WHO nagpatanid sa posibleng nagpagkulang nin supply nin Eringilya. Yan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Sinabi ni Albay 2nd District Representative Joey Sartis Salceda na dakulang posibilidad na si Alkalde Sara Duterte kan Davao City makandidato sa lindong kang lakas party kung talagang ibubusol kaini ang plano na magkandidato para presidente sa masunod na eleksyon. Sayang sinabi na si Inday Sara talagang makandidato para presidente asin bako option na ini magkandidato sana para vice-presidente. Idinagdag pa man ni Salceda na permi niyang kauron si Carpio manangod sa plano kaini sa politika punpakan Mayo. Sinabi niya na si Carpio dai makandidato sa PDP laban dahilan ta maribok pa ini. Maabot po sa 700 na mga senior citizens sa Legazpi na karesibinin financial assistance gikan sa gobyerno lokal. Detalye kang report kay Ans Galero. 694 na mga senior citizen naman ang bagong naidagdag kan OSCA o kan Office of the Senior Citizens Affairs kan Sudad kan Legazpi ang record nilang nakareceive naman kan 1,500 pesos na financial assistance gikan sa gobyerno lokal kan Legazpi sa taho kan pandemyang COVID-19. Sigon kay Alcalde Noel Rosal, ang mga nakareceive kini ng mga beneficiary gikan sa mga barangay kan Buyuan na Matanag, Bunga, Mabini, Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Padang, asin iba pa. Mantang nagkapiraman kini, nakareceive naman gikan sa sur ng mga barangay sa siyudad kan Legazpi. Sigon kay Rosal, sa laog kan 18,500 na mga senior citizen digdi sa siyudad kan Legazpi na nakatalaan na mag-receive ka na siring na financial assistance na pinuunan kan mga nakalihis pang bulan na maabot na sila sa 1,000 na mga elderly beneficiary na dai pa natatawan kan siring na bagay. Alaga nagtaong asigurasyon si Rosal sa ngunyan padagos na pinag-asikaso kan OSCA na pagsakompleto kan na payout o kaya distribution kan 1,500 pesos na asistensya pinansyal. Dagdag na balita with Boy, Ans Galero, DZGB. Dahil na pong gigibuho na pre-screening day para sa pagbabakuna sa mga minor de edad na 12 hasta 17 anyos sa mga residentes kan Legazpi. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na iinoton muna sa matawaran din prioridad ang gigibo na pagbakuna sa aga sa Legazpi City Convention Center kung saan Pfizer ang gagamiton na bakuna mantang maabot sa 600 ang total slots kini. Sayang sinabi na magkakaigwanin direct screening asin pagbakuna sa aga walk-in sa LC3 mismo sa aga mantang ang mga kwalipikado yuman ang 14 hasta 17 anyos na lalaki asin 17 hanggang 17 anyos na babae. Alaga dapat na magdaranin birth certificate o baptismal certificate, ID kan magurang siring man medical certificate para sa mga may comorbidity. Sa ibong nalado maigpit mang giraray na ipapasunod ang minimum health protocols siring sa paggamit nin face mask, face shield asin obserbaran nin marhay ang social distancing. Mga proyekto kaya kontraktor sa asphalt overlay na day papigkukuritan ang mga center line inapudana ni atensyon kan DPWH. Jimmy Nasalita sa report. Kontraktor in charge sa pagkukurit sa mga bagong aspalto na tinampo digdi sa 3rd District kung sa parte ni kan sa indang kontrata asin responsibilidad. Ini ana pagaraman kan DZGB News matapos beripikaron ni Sir J. Aconya kan DPWH 3rd Engineering District ana mga tinampong inaraspalto kung sa peligroso talaga sa aksidente ang mga mahiwason na tinampong bagong araspaltohon digdi sa nasabing distrito o garing konfirmado na talagang daipakimakurit gilid asin tahaw ang mga tinampong ini.
napagaraman na kantos na ini sa karaman kan DPWH Regional Office bilang in charge kan proyektong ini asin piglalauman ay kukul up na ang kontraktor para isunod na ang pagkurit kan mga tinampo para iwas problema siring kan mga aksidente sa kahalaban kan mga Maharlika Highway digdi sa nasabing distrito. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Mga parauma sa Albay, papaugmahon ngunyan kan Department of Agriculture. Al Armario sa report. Siguradong magiging maugma ngunyan aldaw ang mga arestadong paraoma sa Albay. Yan dahil nakatalaan na pag-release kan Department of Agriculture kan tiga 5,000 pesos na rice tariffication subsidy. Sigon kay ako Bicol Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., mismong si DA Secretary William Dar, asin Gobernador Alphonsus Bichara, ang nanginot sa pag-release kay ni sa Albay Astrodome. Magkaresibi ang mga rehistradong paraoma depende man sa official na listahan kan mga local government units sa ibang probinsya kan Bicol igwaman separadong schedule pero ngunyan aldaw digdi mo na sa Albay. Alarmario, DZGB. Mga tugang nasa 7,488 na sana o kaya 7,498 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol. Pagkatapos ng madagdagan ng 89 kaso hapon. Sa 89 yan, 16 ang bago na kaso ng COVID sa Albay. Punain, 7 dyan ang sa Legazpi City. Tigduwa ang Ginubatan, Libon, Ligaw, Asin, Piodran. Bantang Saro sa Pulangi. Sa ibong nalado, 5 malang naidagdag sa Camarines Norte. Bantang 24 sa Camarines Sur. Sa ibong nalado sa Catanduanes, 31 ang panibagong ligdag. Punain siyam sa Virac, 7 sa Bagamanok, 4 sa Pandan San Andres, asin tigduwa man ang Gigmoto, Viga, asin tigsararo ang Baras, Bato, asin San Miguel. Sa ibong nalado, 13 ang sa probinsya kan Sorsogon, mantang dahil na idagdag na panibagong kaso ng COVID-19. 108 man ang recorded na recoveries digdi, mantang igwapo nin 16 na personang nagadan dahilan po mga tugang sa COVID-19. Pagkumbinser sa mga minor de edad na magpabakuna, posibleng madifisilan. Detalye kang report kay Jomar Bien. Sa dalagan na maluya pa ang turnout kan mga nagpapabakuna digdi sa nagkapirang lugar sa Premier Distrito kan Albay, mas lalong madidipisilan ang mga health workers na kumbinsiron ang mga minor de edad na magpabakuna. Ini ang pagtubod kan nagkapirang mga nurses na nakaulay kan DZGB News sa manlain-lain na LGU digdi sa Premier Distrito kan Albay. Susug sa sainda kung sa mga magurang ngani dahil nagkakabirinsir na magpabakuna, mas lalong dahil hindi mabibinsir sa mga aki kay ng minor de edad na magpabakuna. Digdi sa Premier Distrito kan Albay, sulamenteng ang tabako ang may halangkaw na turnout kan nagpapabarakuna na uminabot na sa sobra sa 40% asinigwan ng sarong barangay na nagkaigwanan ng herd immunity. Nagkapirapang LGU digdi sa Premier Distrito kan Albay, iyo ang harababaong pasana ang nababakunahan ang porsyento o harababaong na porsyento kung sa'yo ng iba digdi dahil pangani nakaka 20% kang target population. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mga tugang, sinabi po ni Gobernador Alphonsus Bichara na sangon niya daw magakaigwan in special session ang sangguni ang panlalawigan. Tanganin to karon ang ordinansa na may kamautan na haliuna ang paghagad nin RT-PCR sa mga mauli sa probinsya pati na sa mga turistang maligdi sa Albay. Sayang pinaliwanag na kan mangyari ini. Siya mapaluwas man o kung mangyari ini, siya mapaluwas ng executive order na magsasabi na bukas ang probinsya para sa mga mauli sa Albay as hindi nahagada ni negative RT-PCR test result
sa ibong nanado. Sinabi kay ni nan mga alkalde pwede man na magpaluwasin sa dirinindang regulasyon manungod sa siring na bagay. Sarupong lalaki arestado kan mga otoridad pagkatapos na mag-akbay nin sarong daraga sa Bicol University. Lowens Barcena sa report. Kunkun sa karsel ang sarong 30 anyos na lalaki pagkatapos na mang-akbay ini sa sarong daragang estudyante sa may Bicol University Gate 2 Kasuudma. Pasado sa police record digdi kan Legazpi City Police, ang suspect na bisto na si Certain Raymond Lana Botalon, 30 anyos, may live-in partner na taga-barangay Maslog, Legazpi City. Susog sa reklamo kan biktima na tuyong day na ipagawa ng bita ng pangaran na taga Legazpi City, mantang siya nasa BU Gate 2, nakatindog, bigla sa kay ni inakbayan sa dai masabutan na rason tan wala kay ning takyag, resulta para matuklang asin mabutong an sa iyang lawas. Na ining inikan sarong concerned citizen, kaya tulos ining inarestar kan magresponde man sa ang mga quarantine checkpoint personnel sa arani sa lugar. Ngunyan ang suspect nasa kustudiya kan kapulisan na mahahampang sa kaso nin unjust vexation kung magreklamo ang biktima nin kasi formal, may kinaraman digdi kaya batanay kung otoridad digdi sa Legazpi City Police kung mga akbay dapat sulamenteng ilusyon sana o kaya agom. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Tama itong patanid kang pulis. GB News Express. GB News Express. Magbabalik ang mga bareta, magalipas lang kay ni. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang. SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult
consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Reef is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ng maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na bentilasyon. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:25 na. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Nakarehistro po kasuhapon ang Department of Health in 4,029 na narahay sa COVID-19. Dahil ang digdi suminakat sa 2,735,508 ang kabilugan sa COVID-19 recovery sa nasyon. Nasa 2,646 ang kadagdagan na kaso, kaya minabot sa 2.8 million ang confirmed cases ka nakakulakit na helang. Sa totalmenteng numero ka na rehistro, 1.0% o 29,138 ang aktibong kaso ngunyan sa nasyon. Nasa 99 man ang nagadaan, kaya uminabot sa 44,665 ang kabilugan na nagadaan dahilan sa COVID-19. Narehistro kan Philippine National Police o PNP ang all-time low na numero sa aktibong kaso ng COVID-19 sa saindang lado ngunya na taon. Base sa datos kan PNP Health Service, nakapag-idreso sindanin 261 na mga aktibong kaso gikan sa kabilugan na numero na 42,047. Matapos ining madugangan in siyam ka nakaging aldaw. Nagdugangan manin 29 ang numero kanarahay, kaya puminakol sa 41,661 ang total recovery sa lado kan PNP. Mientras tanto, pinaabot man ni PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar ang sayang pagkidumamay sa pamilya
kanika 125 tao hanindan na nagadan dahil sa COVID-19. Midbid inibilang sarong 54 anyos na senior officer na naka-assign sa Bicol na nagpositibo sa virus kang Nobyembre 1 asin nagadan kang Nobyembre 8 sa hospital. Ipinagrekomendar kang Department of the Interior and Local Government o DILG nadaingo na ipag-distribute ang nagkapirang 4-piece beneficiaries ang sa indang benepisyo sa iraram kan conditional cash transfer dahil partisanakan lakdang kan gobyerno na mas mapalangkaw asin mapakusog ang vaccination effort sa bilog na nasyon. Sigon kay Interior Secretary Eduardo Año, napisar kan mas pinakusog asin pinahiwas ang inoculation program kan gobyerno asin kan pribadong sektor sa iba-ibang parte kang nasyon. Paliwanag kan Secretary na susulamenteng kamabutan sa nakang propestong ini na makamit ang saro o kaya ang saro hanggan 1 milyon sagkod 1.5 milyon na trabaho kada aldaw asin bako ang tanggalon sa listahan kan mga 4-piece beneficiaries. Ang mga beneficiaryo dai pa nagpapabakuna. Kinaman nindo ni Anyo na sa pagi kay ni masisiguro na magkakaigwa rin herd immunity sa bilog na nasyon bago matapos ang taon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta masunod. Makalipas lang kay ni alas 6:27 na. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama!
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion on. Neuropion, Neuropion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta. Nagpatanid po ang WHO na posibleng magkaigwaning kakulangan ninsaro sagkod 2 bilyon na iringgilya na gagamiton para sa COVID-19 vaccination sa 2022. Dahil sa nasabing kakulangan, maapektaran ang pagbakuna kan dakol na nasyon. Sigon kay WHO expert Lisa Hedman na dapat magplano nin marhay ang mga nasyon para maiwasan ang hoarding kaining panic buying asin kaparehong sitwasyon. Maabot sa sobra sa 6.8 bilyon na COVID-19 vaccinations na kondukta na sa bilog na kinaman na pwede sa naining maiwasan kung may nagkapirang nasyon na gumibunin paagi para makapagibunin dakol na iringgilya. COVID situation around the world. Plano kan Thailand na buksan na po ang sendang borders para sa mga obrero gikan sa Myanmar, Cambodia asin Laos. Ang nasabing lakdang tanganing mabawasan ang kakulangan ng trabaho na makakaapekto sa export asin tourism depending economy. Sinabi ni Ministry of Labor Pairoti Chutika Satien na sa indang iluluwas sa mga masunod na aldaw ang regulasyon sa vaccination status para sa mga migrant workers, quarantine procedures as in COVID-19 testing, nagalaom sa mga migrant labor ang mga darakulang exporting industries kan Thailand arog kan food and rubber production. Magigiramduman na dakol na mga migrant workers ang naghali sa Thailand pon kan maghigpit ang mga ini kan kakusugan kan pagrapado kan COVID-19 outbreak. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, mga tugang na News Manager Mar de la Cruz. Baring Mar, good morning. Good morning, BP. Tako sugon ang sufisyenteng pag-iingat sa salud para kinalolo asin lola. Inanabiso kan World Health Organization Philippines, sigon sa ahensya, siguro na sinda bakunado para proteran sinda sa seryosong helang, pagka-hospital asin pagkagadan, narakan COVID-19. Idinagdag pa ang WHO Philippines na dapat ipagpadagos manggirari ang mga lakdang, tanganing maiwasan nindahan virus sa pagikang pagsulong nin mask, pagbukas ng bintana para sa maray na huyop nin paro sa harong, pagdistansya kan sobra 1 metro, asin pag-iwas sa pagluwas nin harong, kung daiman kay buhan. Tarong pagirumdum kan DZGB, DOH asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayaram. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:38 na. Sandali lang po tapigapodan niya itong pag-asa. Sa kamugtakan kang panahon, nasa linya po si Miss Janice Rosero. Miss Janice, good morning. Welcome po sa DZGB. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po. Para po sa kaligayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, November 11, 2021, ang shear line o yung tail end po ng frontal system ang nakakaapekto po ngayon sa may silangang bahagi ng Katimugang Luzon at northeast monsoon naman po o amihan ang nakakaapekto pa sa nalalabing bahagi ng Luzon. Kaya naman po dito po sa may Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, maaari po nilang maranasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog na dulot po yan ng shear line or yung tail end ng frontal system. Samantala sa Camnorte at Camsur, maaari pong maasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mahinang pag-ulan. Hinangat sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling po yan mula sa mahilagang silangan hanggang sa silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. Sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol Region.
At ang ating inaasahang agot ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 30 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina pong 5:42 ng umaga at ito muling lulubog sa ganap na 5:16 ng hapon. Wala po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po nag-uulat. Salamat, Miss Janice Rosero sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Business News. Business News. Mga tugang, posible daw na makabangon ang ekonomiya kang nasyon sa maabot na 2022. Sigon kay National Economic and Development Authority Secretary Carl Kendrick Chua. Ini kung dain na magkakaigwanin surge sa COVID-19 cases. Kasabay kan pagturo sa quarantine restrictions as in alert levels. Mantang sinabi ni COA na posibleng maglangkaw ang spending o paggastos kan mga Pilipino. Sinuportaran man ini kan Philippine Statistics Authority o PSA kung saan saro ang household sa mga kausa kan sa giraray na pagbangon kan ekonomiya sa katulong quarter kan taon. Base sa datos kan PSA, itaas nin 7.1% ang ekonomiya sa katulong quarter mas maluya kumpara sa narehistrong 12% na pag-uswag kan second quarter. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, si Father Leo Dalmau, ang pinakaenot na Filipino na nailihir sa Claretian General Government. 45 anyos pa sana si Father Dalmau na taga-Tagbilaran City kan maluklok bilang konsultor as in prefect of formation kan taon 2015. Siya ang presenting provincial superior kang Claretian digdi sa Pilipinas. Ang eleksyon ginibo sa ika-20 General Chapter Assembly kan maabot sa 3,000 na mga representantes kan Claretians gikan sa 65 mga nasyon. Naordinahan bilang padi si Father Dalmau kan taon 1997. Dangan siya man ang co-chairperson kang Association of Major Religious Superiors in the Philippines. 500 years of Christianity. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostasa, katuwang po si Andy Espinar, Siring man, mga tugang, ang Mega Force Patrol. Report hali po dyan sa lugar. Sa inong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asing kalintura, anong bulong
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Paasan-paasan sako-sako? O ni Sargento Cardo? Kalaban kan mga pasaway asin sanggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siringkan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong taong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini an sa imong kusog. Sa enot lalabanan kan TB bacteria an sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magigimatasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man nanggad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang corn tuna na abot kayang-kaya! Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna. Abot kayang-kaya. Fresca, fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap! Fresca corn tuna. Abot kayang-kaya. Fresca. 17.05 lang SRP! Fresca. Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna! Fresca. Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Alright, oy. Bad news to. May brownout ngunya na aldaw. 11 ngunyan Ronald eh. November 11. May brownout. Igwa tabi ngunyan ki brownout. Sandali lang Ano speak forward sa kuya ni King? Tama ba ito King forward sa kuya King? May nabasa ako na canceled ini. Thursday, 11 a.m. Madali lang ha. Igwa akong nabasa na cancel sa pag-una ko. Sandali lang ha. Tapos pinarward kayo sa kuya si King na schedule of brownout. Cancel pa de. Pakicheck na tabi pa ding Mar. Cancel dito. Cancel yan o. Roger, kinancel yan kaswapon. Oh, yo. Oh, so ngunyan na 8 to 12, di ba? 8 to 5 p.m. ko ta, ngunyan. Feathers 1 and 2. Roger, so abiso kaswapon. Itong November 11 na ano yan, 8 to 5 p.m. na covered ang Bitano Substation Feathers 1 and 2, cancelled. Iyo man ang gado, brownout. Good news pala to. Good news. Pero guna kita pa rin surprise. Tarimar. May surprise sabi ni Chapat, day man. Ano, Bibi? May surprise na kita sabi ni Chapat. Surprise na, no? Surprise brownout. Di man sinabi si mo ni Chapat? Di ba? Diba? Hindi na sunaan sa uyop-uyop komparaw. Pero sa pag-iray, baga may nabawas-bawasan naman. Iyo. Limitado naman ngunyan. Okay naman. Kaka-maintain na kan mga linya. Maray-maray naman ngunyan talaga. Sa totoo lang. Cancel sa brownout ngunyan. Please be informed that the scheduled power interruption tomorrow, ngunyan na November 11 yan, Thursday, from 8 a.m. to 5 p.m. covering Bitano Substation, Feeders 1 and 2 is canceled. Yay! Cancel po yan, Cancel tabi. Salamaton tabi, Madam Lilibet Sigubya Imperial. Yan, nagpadalaman sa Kuya Kikon, ano. Thank you mga amigo sa mga update natin tungkol po mga tugang sa mga brownout. Cancel, walang brownout tayo. Duman po sa feeders 1 and 2 na pinag-usuplayan tabi nin kuryente kan mga substations na yan. Okay? O bueno. Ako, sandali lang. Tamay kwandigdi, may importante ito. Good morning. Cancel po ang brownout. Baka may surprise yan. Ayan nga ng pigaw. Dahil manda. Cancelled. Brownout. Postponed. Sabi na nga. Postponed. Yan. Alright. Sige po. Sige po. Okay. Happy birthday kay Hazel Gaviria ng San Isidro, Santo Domingo, Albay. Hali po sa pamilya Gaviria. Okay. O bueno. Mga tugang, 6 minutes bago po mag-abot ang alas 6 ninaga, alas 7 ninaga sa DZGB. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa bago po, nag-text sa kuya, nag-report si Lowens na igong mga tugang kiduwang auto dyan sa Marquez, na habang nakaparada ini, hinabas mga tugang so apat ka ining gulong. So, na-imagine po nindo na habang nakapark ang sarong auto, mga tugang, pagbalikan tag sa diri, day na po usuruida niyang apat, day na so tire na apat. Dua pating auto, susog naman sa report ni Lowens, mga tugang, pag igwa ki nakaparadang auto, habang nakaparada sa auto, may uminagi managari mag-agumo, basta may uminaging dua. Ang ginibok ang duwa, report mga tugang so inapudan so tag sa diri. Diyo, pagkabuloy kan tag sa diri, nagbalik sinda duman sa kinamugtakan kan auto ninda. Pagbalik niya, so nag-report, yun dahil naman kigulong sa auto. Na-imagine nindo, may mga nakaparadang auto da dyan sa Marquez. Taga-Marquez ba ito sa report ni Lowens ni Ronald, di ba? Nagihan kan saro na may auto man na nakaparada. Ay, ngaya pare. I-reporta daw ngayon duman ngayon sa kanya. Tanawar niya kay gulong ngayon so kutsing niya kayo ito. Iyo, di naman saro.
Pagbalik ninda, tapos nag-report, di naman mga tugang kigulong sa auto ka nag-report. Di ba? Pero ilingon nindo nag-text ako si Tony Ray, kaya re-reiterate ko po ini, mga tugang sa Satuya Gabos, ano? Si Tony na Reyes, nag-text man sa ko, igwaman nga yari, kinabiktima kasuhapon sa bunot. Gusto sabihin, dahil naka-blatter sa pulis ini, pero kung sabi ni Tony na Reyes, igwaman nga niya kinabiktima kang tire nap na iyan kasuhapon daw na early morning, dyan po sa Bunot, Legazpi. Di tulo palan. Ang apod ka ito, tire nap. Yan, di ba? Karak lang pati itong nabiktima pati, so Toyota Vios. I do not know kung ining nangyari sa barangay Bunot, kasuhapon manaaga, mga tugang, iyuman parihong brand. I do not know. Pero regardless, mga tugang, kung anong brand iyanin sa sasakyan, kung anong brand iyan sa sasakyan yan, mag-ingat po kita sa mga pagpaparada, ngunyan na mga panahon, di ba? Lalo na kung ang satuyang mga auto, overtime ang parking dyan sa mga lugar na pagbanggi, di kinakakahiling masyado. Nakuha, mandangan sa CCTV ito. May footage na nakuha. Kung mga suspitsado suminagkasakay sa saro na auto, mga tugang, kantang galon sa mga gulong, kanakaparadang kotse. Imagine sarong aldaw, tulo ang biniktima, mga tugang sa Legazpi. Posibleng sumakyado naman ini sa ibang lugar. Posibleng, sabi ni Joker, sa bunot nga amigo, Vios man, dakol dang post sa FB. Mag-ingat po kita kamo tabi na may mga kotse, kamo na may mga auto, mag-ingat po kita. Kaya yun, nagpalinaw-linawon mo ang CCTV dyan sa baba, perme mo kamera ta dyan. Diba? Kaya, takita baga paminsan, minapar kita sa medyo lugar na nagaging tao. Nugad, banggi na napahaloy kitang parking, banggi na. Inabutan ka mga 2 oras, 3 oras dyan sa parking. Isipan siguro kimaray kan mga suspect. I do not know kung natatakot si ang biktima sa radit na auto. Siguro, magian ang gulong, di ba? Sadit ang mga tire kumpara dyan sa mga SUV. Nang pag-alsakan, magabat, di ba? Magabat ang pag-alsakan. Medyo munugad nga, di kayang kung sadit-sadit ka, magabat ang pag-alsakaan. Siyempre, mga tugang, target kan mga suspitsado ang rim. Mahal baga ang rim kan auto, lalo na pag original yan. Lalo na sa mga alloy, di ba? Pura so rim talaga na, pang high-end na mga auto. Although may nababakal man baga ng mga rim, yan dyan sa mga tire supply. Pero ang nababakal dyan mga tugang, gano'n madaling matandaan, di ba? Madaling matandaan Maski pinturaan mo yan. Pero ini sa mga original na nakatakod sa auto, kan iyan po binakal, iyan baga pipinturahan sana, pag magasgaso na pipinturahan naman kay ibang kolor, asin bago na naman. So mag-ingat po kita. Ang ingalasan ko tabi, mga tugang ang ingalasan ko, ang ingalasan ko, kung makaskaso nindang matanggal ang guma, di ba? Pag matanggal ka baga kiguma, makuang ka, alito sir, pigubugtak sa aram ka na auto, Ronald? So, sigisiring, jack, di ba? Kaya pa baga ki jack, imbis na karnap, didara sa auto, didara lang sa gulong. Nagbanglong ka, baka pinto na nga bason sa mga auto tabang nakaparada yan. Diba? I do not to consent man nagko ang mga tugang kitan police term na I do not tayo sa report ni ni Lowens tire nap. Primero kung pakadang og kan term na yan. Na consent man kadang ko kan termino mas kada kapud ka nga pud kang, di ba? Inabasan sa auto. Imagine pagbalikan tag sa diri sa auto niya natatangil na kigapo na pinaratong patong, wala nang rueda. Ay pagyari sa. Mag-ingat po sa pagpaparada, mga tugang kan kan mga siring na mga auto. Hello?
Yes, sir. Good morning. Mga kutsi ang tiga-tira sa Sirhen. Maganda ang kutsi. Iya po da, sadit ang rueda migo, di ba? Sadit ang tire. Oo. Rida. Oo, magian. Alsaon. Bata yan baga, pagpipabakal mo, mga na siguro mga 5,000, 6, mga 4,000 yan. Okay, din mas nagagamit si Jack. Iyo. Oo. Okay. Salamat, migo, ah. Salamat. Di ba? Oh, iyan na guma na iyan. Iyan ang napod ka rim, di ba? Rim. Pag mabakal ka kang kibago nasa, di ba kan nasa 5,000, 6,000, depende sa klase. May mga rim na mahalon. Hello, good morning. Good morning, baby. Yes, sir. Good morning. Gusto sir doon, nagaturog surida. Time's up. Tire na. Nalibong ako. Siguro sa katurugan kang redat na nakanap. Teka naglagkad, yung saradit na auto, padalion, kalson, tiga po. Iyo, buda. Ang nat bagakan, migo. So, ano pod ka? Nat, ada pod ka? Apat lang bagang kotse, di ba? Apat, di ba? Oo, apat lang. Apat. Tagdalon talaga yan. Kumpara sa mga SUV, buda, sa mga truck, pick-up truck, na kuhan, uning, anong bagang tornilyo? Mahaloy. Di ba? Bakusa na, paano pagkakalso mo? Kasi kamakokita ko lang nagapok. Kung SUV man ang gan, magabato na, no? Wala ako nagapok. Talaga naman matanggal kundi nakaangat ang rida. Iyo. Dalo na, pero ang kotse, madali talaga. Medyo magian-gian na. Jakan mo, kisanit lang na jack, minaangat siya eh. Tapos mahal yan. Iyo. Sabi mong stock. Mahal yan. Oo. Yeah. Kababa ka ng pasakan mga 15. Iyo, totoo. Sa mga guman na original na naka-attach sa auto pag binakal mo, mahal yan, di ba? Kumpara sa mga yaon dyan sa... Minsan mag-aaloy rin ang Correct. Magianong pati yan, di ba? Magian. Oh. Okay. Ikaw, magdaglag ka kasi ng security guard sa likod ka ng auto mo. Latoson takang sarawayon ka dyan. Sige, Migo. Salamat. Ay, Jesus ko. Sandali lang. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Ang masasabi ko lang dyan, para madali ba matanggal ang guma? Siguro, so hydraulic bagang di baterya na tayo rin. Oo. Gamit ka yan. Ano? So di baterya bagang hydraulic na pang vulcanizing. Ay, yung mananggad, madali ito, adi. Kaya ka naman madyakan, makamiro po ito yun, ha? Diduunan sa na ito, adi. So, nahiling ko sa online. Mikyal sound mo yan, dahil mong kagang ka po, tangkas. Oo, yung mananggad, kumpara sa madyak, mahaloy ka pa. Ito mananggad na, gari sa na may paros, air pressured siya. Oo, sir. Oo, yung mananggad, may araw ka itong klase ng jack, okay. Kaya gari makaskas sindang nakakahiroan mga suspitsado, ano? Okay, madali ako matangkas. Opo, okay. Opo. Salamat busing Salamat on. Okay. O kaya daw ako, sabi ni Ma'am Berhino, tire nap, tahin na baso tires. Kung hinabas palang subatag, anapod banana nap. Sinabi na. Oh, good morning, tabi Madam Berhino. Hinabas niya sa rueda, sa tire, ang apod, tire nap. Kanya kung hinabas niya sa batag. Ang apod kaya, ang gusto sabihin mo kaya, ang apod kaya kang banana nap. Awin na. Oh, anyway, ma-interview kita sa mga kapulisan. Ano nang pwedeng mag-ibuka yan? Ma-interview kita taon-taon lang. Sabi ni Ma'am Berhino, ano ba yan? Banana nap. Inabaso, ano ito? Inabas nga dyan sa Saudi. Inabas nga yan, so ticklish nap. Anyway, sige. Regardless, di ba? Dapat talaga, Kuya Hen, pag nagbakal auto, dapat igwaki parkingan bako sa gilid kan tinampo, lalo na pag overnight park. Yeah. Okay. There are numerous cases in Southern Tagalog and now in Bicol region. This tire nap operandi is done in less operandi.
in less than 5 minutes by 5 or more persons using their mechanic skills. Pag-adi. Oh, mas mahal yung pating auto mo. Well, pamuro-pondo ka dyan Okay. Yan po sa mga garahe, waraki garahe, digdi sa Ibalong Village, dakol ang kotse, double parking sa tinampo. Wala, sige ha. Mas maray talaga, maski ang biktima kan, so overnight parking talaga, nabibayaan dyan sa tinampo. Yada lang gawin kimarayan, Bako man makangalas an mahinabas so bako man makangalas kung hinabas so auto. Bako man ngaya makangalas kung hinabas so auto, nabalat sa rueda. Ang mataliyon naman. Awin na. Sir, ayo nga ni sadto nayari kan. Nahabon makina ng Vox. Pagyari sa makina na ginaba, sa sa auto. Bueno, ang mangyayari talaga yan, tawara pulis, nagaronda, masabi naman, dapat mag-park sa kalye ang tao. Papasahion na naman ang kakulangan sa pulis, tatawo, bako proactive ang pulis. Okay? Ang sukalso ang naanghabaso, nangapod ka yan, sunap. Kanap na. Salamat po. Kasi ng pagantabay. Samuya sir, hen bako sugulong ki auto linaog sa warehouse may nangyayari nabasan sa warehouse. Salamat kan sa inong hen inubos tabi sa 4 na gulong. Iyo po inubos tabi sa 4 na gulong. Duman sa mga auto na report ni Lowens ka sa bago. So 4 na gulong inubos talaga. Kaya natada mga tugang so kotse kanangilang ki gapo. Salamat kansa ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang